Nā wai i raru kātahi ka raru kē atu Te Rūnanga Kōhanga Reo o te Motu i te ātete o āna anō kaimahi ki a ia. Kua rakorakohia ake e Te Karere te kōrero e kī ana kei te whakatakoto amuamu ōkawa ngā kaimahi kōhanga reo o tēnā rohe o tēnā rohe, tae atu ki ngā kaimahi tonu o te tari o te Rūnanga, ki mua i te aroaro o te Rūnanga. Nā, kei a Tina Wickliffe te roanga atu o ngā whakamārama. Tina, kei te kino haere ngā raru o te Rūnanga Kōhanga Reo o te motu, tokohia ngā kaimahi o tōna tari e ātete atu ana ki a ia? Āe, ka taea te karere te whakamana i te kōrero, kō atu i te 30 ngā kaimahi kua tuku amu ōkawa mō tō rātou kaituku mahi, Te Uepu Kōhanga Reo. Nā, ko ētahi o taua hunga kei ngā rohe e mahi ana, ko ētahi he kaimahi i te tari matua tonu ki Pōneke nei. Nā, kei te whakawhiti kōrero tonu ētahi ki ngā rōia, ā, engari mō tēnei wā, ā, kei te mataku rātou ki te whakaputa kōrero i runga kāmera. Kāti, E mōhio ana tātou kei te kaha werohia te uepu matua e ngā rohe o Mātaatua me Tauranga Moana, ināianei kei te werohia te uepu e a rātou ake tonu i te tari matua ki Pōneke nei. Nō reira, he aha rā ngā amuamu a ngā kaimahi o te tari? Ko taua kaupapa anō rā nē, kei te kiriweti ētahi ki te āhua i whakatahangia ai te tumu whakarae o mua a Tītoki Black. Nā, ko te te whakapae a ētahi o ngā kaimahi nei, e mahi whakaweti ana ngā mana whakahaere i te kōhanga reo ki ā rātou ake kaimahi. Nā, kei te taumaha rawa te wairua o te tari matua, koirā kua tū ngā pihi o te nuinga o ngā kaimahi i reira. Ana, hei te mutunga ake, he tohu āwangawanga rawa tēnei, he tohu kua whai pakiaka te pīrau i roto i te tari matua, nō reira, me aha te poari ināianei? Mm. Kei te whakapuaki kōrero ngā māngai o te rūnanga i te rā nei, kei te huna rānei rātou? Kāo i whakapā atu mātou ki te heamana takirua a Tina Olsen Rātana, ana ki tāna, inā he take, take mahi tēnei, kāre e taea e ia te whakapuaki kōrero. Tērā, ka roa nō tērā. Engari, he karere tāna mā ngā whānau kōhanga reo o te motu, hei tāna me whakamanawa tonu rātou ki te poari me ā rātou mahi ki te whakatikatika i tōna whare, nā, he āhua uaua tērā, ā, mēnā kua tahuri te nuinga o ngā kaimahi kei te tari matua tonu ki te whai i te ture hei āki i te uepu kōhanga reo, Scotty. Ka rawe wēnā whakamārama, Tina Wickliffe i Te Whanganui-ā-Tara tēnā rā koe.